jarðarferðar gudstænastuna hjá Elinborg við at syngja Algóði Gud, mín faðir er. Harrin veri við tykkum. Latum okkum øll biðja. Alvaldi Gud, himmalski Faðir, sum ikki er broyting ella umskiftingarskuggi hjá, vær tøkkum tær fyri náði yvir náði, sum tú í teimum undanfarnu tíðunum hevur sýnt okkum og fedrum okkara. Og vær biðjum teg, fyrigev okkum syndir okkara, fyri Jesu Krists skuld, og ger navn títt dýrmætt til frelsu og til styrki hjá fólki okkara, hetta várið, sum vit nú liva og uppliva í hesum forgongiliga heimi. Og gev okkum, um í hesum ári okkara tími skuldi komið, tá sæl at fara inn í hitt himmalska ríki, fyri einborna Son tín, Jesus Krist, sum við tær livir og ræður í einleika heilaga Andans, ein sannur Gud um aldur og ævir allar. Vit Vit skulu lesa um tann góða hirðan, soleiðis sum vit júst hava sungið, og tað er úr Dávids sálmi 23, og ljóða orðini soleiðis í Jesu navni. Harrin er hirði mín, ongan sakn eg kenni. Á grasgóðum fløtum hann letur meg liggja, til hvíldaráir hann leiðir meg. Hann sál mína lívgar, fyri navn sítt meg beinir á rætta leið. Gangi eg í dimmum dølum, einki ilt eg óttist, tí at tú ert við mær, tín stavur og tín keppur, teir ugga meg. Mær borð tú reiðir fyri eygunum á fíggindum mínum, við smyrsli tú salvar mítt høvur, bikar mítt yvirflýtur. Eina góðska og náði mær fylgja allar mínar lívsins dagar, og í Harrans húsi eg dvøljist í endaleysar tíðir. Amen. Og vit syngja nú: Ver tú mær hjá, nú sólin fór um sýn. Náði veri við okkum og friður frá Gudi Faðirinum og Harranum Jesusi Kristi. Tá eygað sloknar, krossin vís tú mær. Lýs gjøgnum myrkrið mær í himnagarð. Rím jarðarnátt, nú lýsing er at sjá, í lív og deyða, Gud mín, ver mær hjá. So trøstarríkt og lívsjáttandi syngur skaldið í sálminum, vit júst hava sungið, um lívið her og um vónina um tað, ið hinumegin er. At tokan, sum liggur yvir jarðarnáttini, skal ríva í, og lýsingin er í ljósmála har, har hinir stóru loyndardómarnir skulu upplatast. Til hetta fyrihalda vit okkum her í lívinum í trúgv og vón og kærleika. Meðan vit í hesum undarligu tíðum so syngja, eru vit her í Vesturkirkjuni og fylgja og siga tøkk fyri Elinborg, Elinborg Johannesen, fødd Danielsen, ið nú ikki orkaði meira. Vit siga tøkk fyri tað, hon var barna- og unglingaárini norðuri í Kvívík og síðan mongu árini í Havnini, har hon og Árni settu búgv og livdu sín aldur. Vit siga tøkk fyri tær náðigávur, hon hevði fingið, evni, arbeiðssemi, gestablídni og at eiga góðar vinir. Sagt er, at hann, sum funnið hevur góðar vinir, hevur eisini fingið himmalskan dýrgrip at vara um. Slík var Elinborg, og dugdi hon at meta hesa Guds gávuna, vinsemi. Gud gevi nú henni eina sæla hvíld og okkum øllum eftir stríð og strev her eina gleðiliga uppreisn. Vit skulu við jarðarferð hennara taka eitt bíbilorð úr Galatarbrævinum hjá Paulusi, har sum hann í 6. kapitlinum, ørindinum 2, sigur: Berið byrðar hvør hjá øðrum og uppfyllið soleiðis lóg Krists. Galatarbrævið 6:2. Og nú hugsi um dagarnar og tíðina, vit eru, so er í sannleika sagt, at umsorganin, virðingin og álitið eru trý lyklahugtøk í starvi allra teirra, sum hava við menniskju at gera, og á ymiskan hátt eru avhingin av okkum. Hetta kenna tey, sum arbeiða á stovnum, í heimahjálp og aðrastaðni. Umsorgan, virðing og álit. Hesi hugtøk innihalda í veruleikanum tað besta, sum hin einstaki kann leggja fram í samskiftinum við annað fólk. Sagt hevur verið, og tað í sannleika sagt, at tey, sum hugsa um onnur, eins og tey vildu hugsað var um foreldur teirra, maka ella børn, tey vísa sanna umsorgan og virðing. Í okkara nútíðarsamfelag, her alt gongur við rúkandi ferð, hóast okkum sum so einki tímiligt manglar, eru tó mong, ið líða trot er sjúk og einsamøll. Umsorganin, virðingin og álitið eru og verða altíð ein so týdningarmikil táttur í samskiftum okkara við onnur menniskju. Vissuliga eru tað gleðitíðindi, tá tað gongur væl hjá fólki, tá alt melur við og lívið spælir við okkum. Sjúkleiki og stríð gera ikki mannamun, og í slíkum umstøðum noyðast fátøk og rík at fáa umsorgan og hjálp. Umsorganarstarvið er gevandi og krevjandi, berið byrðar hvør hjá øðrum og uppfyllið soleiðis lóg Krists. Hesa áheitan frá Paulusi fingu tey í Galatiu, og hesa somu áheitan fáa vit enn í dag. Lat okkum í trúskapi royna at gleða næsta okkara, umsorgan, virðing og álit. Slíkt gevur meir enn tað krevur. Sanna gleði til teirra, sum hava lætt øðrum um gerandisdagin. Gud gevi okkum vísdóm og har í signing í arbeiði okkara, har vit eru sett at virka í heimsins stóru veltu. Slíkt arbeiði, sigur Paulus, er ongantíðnar burturspilt í Harranum. Slík vóru orðini frá hinum heilaga apostli, at bera byrðar hvør hjá øðrum. Í dag, henda skírisdagin, eru vit her í Vesturkirkjuni, tí at Elinborg verður borin til gravar. Hon varð fødd undir krígnum norður í Kvívík tann 4. juli og var dóttir Binu og Jørgen Danielsen. Beiggin Jógvan og fostursystirin var Sofía. Hon vaks upp í góðum heimi, í kærleika og gudsótta, saman við gestablídni. Gestablídni ráddi innan hjá henni. Og tey kendust væl øll í bygdini, og tí kom tað eisini at taka teimum øllum nær har norðuri, tá ið Stella Argus á sinni gekk burtur við mann og mús. Har sum nógvir í Kvívík og har um leiðir fingu grøv í havsins dýpi. Bygdin var hart rakt. Heimbygdin hevði altíð nógv at siga fyri tey øll, fyri Árna og hana og synirnar. Og tá ið pápin fór til gravar, ella pápi teirra Árni fór til gravar, tá var lisið hetta her vakra sorgblíða hjá Thomas Napoleon Djurhuus, og soleiðis vil eg í dag gera her. Og dansurin gongur, og kvæðið gongur, stevtungar fjøldir halda hvør aðra í hendur. Kvæðið frá teimum, sum gjøgnum øldir baldust við úthavsins strendur. Og einaferð fara vit eisini sjálv, tá leiðin at enda er gingin, við úthavsins strendur í broti og gjálvi fara vit sjálv upp í ringin. Ung fór hon til Havnar at tæna hjá Jóhonnu og Kristiani í Kvívík Jensen. Eisini hjá frú Danielsen, postmeistaraeinkju. Og her var eisini Maria Schell, sum vit minnast, og gjørdust tær vinkonur fyri lívið, hóast aldursmun. Ung fór hon í læru á Tryggingarsambandinum, samtíðis sum hon gekk á handilsskúlan um kvøldið, soleiðis var tað tá. Har gjørdist eisini hennara lívsstarv, avhildin, pliktuppfyllandi og ósjálvsøkin. Við ta góða orðinum, Og hon vísti áhuga fyri medmenniskjum, sá tær bjørtu síðurnar av lívinum. Og sum tit søgdu, so var hon uppmuntrandi og vendi prátinum í kaffistekkinum jaliga vegin. Eginleikar, ið verdir eru at stunda eftir. Bert 20 ára gomul, so giftist hon Árna í Fuglafirði. Hann andaðist í novembur í 18. Og tey settu búgv í Fjósagøtu. Eisini har var gestablídni, familjur úr Kvívík og Fuglafirði, vinir og børn og ungdómar, sum synirnir vuksu til. Har vóru børn, tá tey vóru børn, ungdómar, alt kom á gott. Har er tolsemi og rúmd og opinleiki vóru tey duldu lykilorðini. Elinborg hevði eisini onnur áhugamál, so sum binding og seyming, brodering, og svam, og gekk til enskt hjá Danielli Olsen, sum vit av mongum hava havt til lærara, og so gekk hon til matgerð hjá Amalie Samuelsen. Elinborg og Árni fingu tveir synir, Jørgen og Kristian. Eisini tvær svigardøtur. Ommubørnini, Tyrnir og Ægir, Kenneth og Jeanette og Nong og Elin. Tíverri so fær Kristian ikki verið í okkara millum í dag. Hann er í Tailandi, og tey lata heilsa haðani, har hann av hjarta fylgir við okkum nú stroymað verður. Hann letur heilsa. Øll hesi høvdu eitt serligt pláss í hjarta hennara. Elinborg hoyrdi til tey trúføstu, til tey trúføstu í Havnarkirkju. Tey, sum koma, tá klokkurnar kalla. Virkin vóru tey hjúnini í Pensjonistafelagnum, altíð har okkurt manngott starv var. Eg minnist eina ferð bað Árni meg eisini koma oman har at fortelja um ein aftan, tá ið tey vóru saman har í tí hugnaligu samveru, sum nú Pensjonistafelagið altíð er. Harrin troysti tykkum, sum avvara í sorg og í sakni. Tóru og Jørgen og tykkara, Kobb og Kristian og tykkara, Elin, ommubørn, familja, arbeiðsfelagar og vinir annars. Men styrki Harrin tykkum og okkum øll allarmest, og í vónini hini kristnu um uppreisn og ævigt lív á evsta degi. Har ið allir lutir eru nýggir, eisini vit, og alt soleiðisnar, sum vit fagurliga ynsktu okkum tað, og í barnsins einfeldni droymdu um. Guds friður veri við tær. Guds friður veri við okkum øllum. Og við hesum orðum so vil eg hiðani frá altarinum í Vesturkirkjuni lýsa frið yvir minni um Elinborg Johannesen, fødd Danielsen. Friður Guds tær veri við, ei um ævir, Harrans frið. Lat okkum biðja. Góði Gud og himmalski Faðir, tú sum í lívssæla páskamorgunin reisti son tín upp frá hinum deyðu. Vit siga tær í dag tøkk fyri Elinborg, og tøkk fyri lívið í viðgangi og mótgangi, við gleði og sorg. Hjálp okkum at syrgja og sakna okkara kæru, men ikki sum tey, ið onga vón eiga. Lat okkum harafturímóti hvíla í hini kristnu vónini, har sum tú ert ljósið og okkara einasta bjarging. Og hjálp okkum at vinna sigur á deyðans ótta, og í vissari vón um uppreisn og ævigt lív. Og minn okkum til endans á, at tað ert tú, sum telur dagar okkara, so at vit í hjartans einfeldni líka sum fata trúnna á Jesu Krist. Tað biðja vit um í Jesu dýrabara navni. Amen. So vil eg vera avvarðandi takka tykkum, sum á ymiskan hátt hava sýnt hjálpsemi og samkenslu, og sum nú eru komin higar, og tit, sum fylgja við stroymingini. Hjartaliga tøkk fyri sýnda samkenslu, og Gud vælsigni so okkum øll. Vit fara nú at syngja nummar 369, Gakk tú fram við góðum treyst. Vit fara nú at syngja seinasta sálmin, Jesus til vort sálar gagn. Berararnir koma til kistuna, sum verður borin út undir seinna versinum. Jesus til vort sálar gagn.